lamsago ani YouTube channel o jotani khadani takte bukhuk songno ke tini norokni buskango ang ma phaikya satung chiring sarang satung phone bachawoi ang tini norokni buskango video ma khaikya tamni ke ang o video no khaya hani tongmani tamko dorok ani content to saimana ang buno subas rok khlai tongo tabuk ka haifno pakte bukhuk song norok ani channel no krungi tongdi support khlagi ke norokni buskango ang tebo subas khlaimani video rok na ang norokni thani tobi phainai ke bayap song norok ano sabe ya phonungi tongmano tani bai ke sini tipra sani bagai sini dofani bagai sini tipra sa ngai ang tini norokni buskango ang video mak sunam ka obono setono tuinai ke tinang tani bagai o video no mak khaja hani mala norok yang nogoi mak khana kheto hatra atra pharijak ke sini tipra sarongni birman sini tipra sarok laino birman truk phaitong karon tani kangkai watirok phayani bagai sini ok yango bosor nini borong thung hailung thung apupano ok khetorok ok khailok teiranya tongmani hani bagai no takte bukhuk song ang tini norokni buskango o bidi no khanyani naka satung siring sarang basawi ke aw sung mukhitung haketung khanyangai bo kheto khanyangai bo sini kono toise goroi sini kono sujok se goroi kahani bagai no sung ok kheto kisa misa khlakese sini no khongo mairok ngani hediba kahani bagai no sung semano rogo gangke sung oba haijor rogo tabuk jesto bangla bai ke इंराजी bai ke to me inka o mas rogo se sung tabuk sarabo mas haria kheto albo ma soya kahani bagai busuk sini do farok nainadi sini tipra sarok je kheto gonang rok norok obidi no khangke norok khanang jagna hai matongo karon tamko sung kheto baise sung sori tongmani sini nukhongo sung mai kheto gonang rok khaba mairum pai chana nang he tongmani ba kheto kiro khaba mairum pai tongmani haibana tabuk mairum 1 kg bo 36 টাকা রক সরি tong kg keseng asuk mairum damno jeng bahke paisanai khadong takte bukhuk song ang tini obono norok thanibo satung chiring sarang ani ob je boyos bai ang norok no kok salak sanane ang mosangya hani bagai ang tini sini tipra sarong ni thanibo ang obono ang sanane musungo norok hamka naji ani video no norok nainyaji ang norok thani tani bagai tini o video sanamka norok yang nugui tong khana kheto hatra pharijak keseng tabuk mai borna phanuse alok ma so ayakho chara rok ma sarla yako pakte bukhuk song ka sutu sung simingya sini tipra sa amchani sini tipra sarok kheto gonang rok norok bo oba hainongui tong khana kheto alma so aya chara ma saria mai ma boryang lai tong khana engkai sung kono kaisa sini oino bade sini tipra sarok kangke kuno water supply kotor hatolani tui phono sung khanyangai phono chini absudono sojok goroi hangka nainadi ang tini obono norokni thanibo tubai phaitong o video no sramai tongo ke tabuk diponi barta busuk satung ang busuk kosok o video no sramai tongka hani bagai takte bukhuk song norok ani video no norok ani channel no norok support khlaitong ke norok tebo kaham nugui manai ani channel ni bisingpe ke norok ano support khlaitong ni ani channel no norok ta kisan bagai ani youtube ni samong no successful khairdi was time rok kaparing yakho norok was time rok ano kapar khairjadi takte bukhuk song ang khoroksa tipra sangai norok tipra sano jeng tipra sabai tipra sa jeng support khyakai jeng tai sabno support khajinai hain bagai nang tini oba hai norok ni buskango video tubi phaitongkha ka norok naitong keseng tabuk phadi kheto harok nainale ke nainaji yang khetorok harok boba haingai tongkha ekdom hatra kha pharijak bayap song ke tini tani bagai ang o video no norok no khetoni video no tuinei ang phunongnani langai thangka hani mang kangke nasena di yang jotono kheto kobaka khal norok no khanabo khal ora ki chapna tei ranya oba hai bosor tei ranya tongmani feken to taklai kangkai
belai kheno wanama singsa khe nukjakha belai kheno wanama singsa chini borok rok ni bagai tui gurikha khetao tei khailo hatra hatra phari thangka tamkoro boru siming boru nai kono mote mai rawi talangai manrok ko nainyaji pura jotona hatra hatra phari jak kebab song obono chini tipra saroni kaisa bobi shot chini tipra saroni naharmung obo jung o kheto base kheto khlainai mairok borkha chini nukhungo mairok nani hediba kahan bagay nang tini norok ni buskango o video nang tubi ma phaikya please norok o video no sajagya tangri norok sajakhe norok kaham ke pai naidi asuk hamai jung tai boba ke asuk kosto khlainai jung ma tongno tai bukhuk chong norok nainachi yango mung sapano tuirok oro kurikha kabano tai bukhuk chong naina dapo sarana sa hari sung buskango debo content kaham kaham nailen kahan bagai nang tini tahok tai bukhuk ang tipra sangai ani tipra sani sim hai tipra sani sobaso support ang nangai jong kenrok ani video no kaham ka naijati norok nai ano teb support khlaji ani youtube ni samono success khairdi norok ni buskangang tebo phai tongo tubui norok ni buskango tebo jagawa ang thangai hasal hasal thangai oba hajagroko ang norok ni buskango tebo thangai video rok chubabui buino chubai rang pusarok rui mairum rok pai ri ka phai manani aba hai norok ano phanduti ke norok oba hai ano samu sepka ham berti tangnan bagai tahok tai bukhuk sang ka norok ani video no bahai ma tong nai ke norok jutu sano joto kheto gonang rok no o video no nai nai sajagai tong ke norok ani channel no subscribe kaisa khairnani tapo chini tipra sangai asukno tinini bagai joto no hambai।